si tú no vienes conmigo. Siempre aparece el sol tras el aguacero, siempre tras la tormenta llega la calma. Después de los tiempos malos llegan los buenos y premian a los que no rindieron sus almas. Sé lo difícil que es vencer al silencio y el enfrentar al pasado con sus errores. Lo fácil que es olvidar al ejemplo bueno, lo duro que es admitir equivocaciones. Pero los golpes son los que nos enseñan que nunca aprende al que la emergencia le sale huyendo. Por eso hay que darle cara ante la tormenta, con nuestro amor y fe por bandera y de frente al viento. Siempre aparece el sol tras los aguaceros, siempre tras la tormenta llega la calma. Después de los tiempos malos llegan los buenos y premian a los